Pab muab kuv no tso, koj tso yog. Koj paub, kuv tshuab thav ncauj rau qhov tias. Cas yus tseem tau lub niam npav no lawm tiag, txog qhov twg lawv pheej yuav XL rau yus. XL kuv tseem feel small xav. XL. Kuv muab nkawd hu cas? Hlob los? Es niam hlob ne? Los, niam ntxawm ua tsaug. Los noj mov. Ok. Ua yog yog. Tag kis no ces lawv ho tuaj muab neb caum ces neb ho mus xyuas lawv ncig saib lawv rau ub rau no ces kuv neb puas tshais xav tsam peb twb mus pe hawm thiab ne. Yog txais kuv xav tias neb noj tsuag mov tso peb mam li mus no na. Pe hawm ua txiv tsawg moos? Tuaj mus ces peb pib tas qhov ib yam li peb npaj tau ib yam li cov nkauj tshwj xeeb ntau thiab tsawg thiab xwb, peb tus npaj tsis txaj lus, npaj los yog thiab xwb. Peb tus zoo nkauj sav. Qab txoos ne. Koj mus vaj tom tshav ntawd ces koj yog tus mus kawm ua bab xiv los yog? Tsis yog, tsis yog, yog kwv Muas, Muas yog, Muas nyob ua pem yog. Yog kawm tag ces yog los yuav poj niam ces yog cia tsis mus ua hauj lwm nrhiav hauj lwm ua na. Muas yog tus nyob puag pem zos es, nyob pem zos pem yog, yog tus kwv mus kawm tag bachelor thiab. Tab sis kawm ua teacher, kawm ua teacher tab sis kawm los mus ua hauj lwm ua. Ces nws txhob maj yuav poj niam no ces tej zaum tau lawm, tab sis yuav tau poj niam no ces poj niam ib yam li hais yuav nrog nraim ces mus tsis tau na. Ntawm peb no ces deb deb nroog mas peb yuav mus hauj lwm, yuav mus deb thiab na yog. Ces poj niam pheej yuav caum thiab ces yog mus tsis laib ces cia tsis mus li na. Cas twb muaj tsev kawm ntawv nyob hauv no cas tsis muaj no. Los kho mob no ces nws yuav los puag pem hlob Txoov nkawd xwb no na. Nws muab hais los ces ho nej cov nyob no muaj cov kawm ntawv siab li ko pes tsawg leej? Muaj, nim no cov hluas kuj kawm coob thiab los. Coob yog. Coob, cov kawm ntawv los kuj coob tab sis 12 ces mus kawm hauj lwm los. Tag 12 mus kawm hauj lwm tau, tej tus kawm tau peb lub xyoo, tej tus kawm tau ob xyoo, rau tsib xyoo kuj muaj, muaj cov muaj coob thiab cov kwv no na. Tab sis los ces tus tiag ces yuav hais tias kawm tsis tshua txawj thiab na, nyiaj los tsis muaj no ces coob tus tsis tau hauj lwm. Nyob hauv no thiaj tau hauj lwm los tsis tau li. Ua peb lub zos no ces cov yawm kwv tij no cov hauj lwm teb chaws no tsis tau muaj. Yog tus koom tij xwb tau tej txoj zoo thiab cov kawm tiav los ua na. Cov koom tij no mas ua li kuv twb tsis tau nrog lawv tham kiag tias yog lawv thiaj tus twg thiaj tau thiab tiag. Vim rau qhov tias lawv tus ua yam ua koom tij no ces lawv yeej tsis muaj ib tug tias yuav mus ua tau ib tug ua zoo rau hauv li na. Tsis muaj ib tug ib tug thiab. Muaj nkaus li peb los plaub hom peb teb chaws Nyab Laj no mas yog yus kawm txawj mas yus kuj yuav nrhiav tau thiab xwb, tab sis ib nyuam qhuav hais ntawd nws kawm tsis txawj ces lub tes hauj lwm zoo nws yeej tsis laib na yom no yog. Tes no mas los. Cov niag es ntawd noj puas laib na, cov niag kuv pom lawv muag ib tsob ib tsob ib tsob ci ncw na. Cov ntawd mas noj tau thiab, ib tsob me me ntawd mas yeej qab yog. Peb mus tev kiag daj daj no mas tsis tev tev tab sis mas ib yam li Nyab Laj lawv sij muab coj los ua noj pham tej lawv coj tso nrog li yus noj maj no. Thiab lawv coj los ua dej haus thiab. Nws muaj ob hom thiab, ib co ces coj los ua ntsw, cov tso cov kua ntsws tej ntawd noj ib yam noj fawm tej xwb. Ho muaj ib co mas lawv siav ib yam no mas lawv coj tev noj thiab tiag. Kuv peb tug me nyuam, peb niam tij na, tus tub yog tus no, ho tus ntxhais hlob tus no, ho tus ntxhais ntxawm tus ntawm no, peb tug. Peb cov, peb hais peb cov yau no ces puav leej ib leeg peb tug, leeg peb tug tab sis mas ob tug ntxhais ib tug tub. Hlob Vaj Lis nkawd thiaj li tub coob. Kuv ces yog tias cov tau ib tug no ces kuv muab xab pas ces kuv tham lus tsis meej thiab na. Ua cas ho tub, huab cua hloov. Niam ntxawm zoo nkauj kawg mas. Niam ntxawm no yog Hmoob Lis thiab. Thaum kuv tseem nyob pem ces kuv yeej hnov tias tus no yog lawv tias tus zoo nkauj dua tim Npoo Phoo tim nws lub zos na. Muab txeeb kiag los, yog nws twb muab txeeb kiag los, tus ntawd qhov zoo kiag. Hais mas leej twg los yeej hais ib yam nkaus xwb. Hlob no ces koj coj peb ua tswv tsaug rau peb ua tsaug xwb yom. Ntawd yom, peb hlob tsis ua ke yom. Vajtswv, peb ua koj tsaug hnub no zoo siab kawg nkaus li uas muaj sij hawm thiab muaj caij nyoog los nyob rau ntawm kwv thiab ntxawm nkawd tsev no. Es Vajtswv, peb yuav los txais ib pluag tshais noj, es thov koj foom koob hmoov rau nkawd cuab yim neej thiab kom yuav tau txais Vajtswv koj tej koob tej hmoov, thiab koj pab rau nkawd kom nkawd lub neej yuav txawj sib hlub thiab tsev neeg yuav nyob ruaj khov kho tsis txhob muaj mob muaj nkeeg thiab Vajtswv thov koj nrog nraim lawv sawv daws. Es twb xyoo tshiab lawm koj tsom kwm saib xyuas lawv sawv daws, yam uas lawv ua tes dej num lawv ua kom yuav tawg paj txi txiv rau ntawm Vajtswv koj. Es peb txais mus noj peb ua koj tsaug ntawm Yexus npe thov, Amees. Koj tsis tu siav, tsoo khob. Kuv tus quas qwv mas thiab quas qe nkawd ntshe nyiam heev li. Kuv quas qwv thiab quas qe nkawd nyiam, thaum ub nkawd twb nyiam peb ua no thaum nkawd nyiam no. Ua tsaug. Peb nyob qis qis ntseeg xwb mas ntshe ua li uas peb niam tub nkawd cov tib neeg nyob los hais, kuv muab tsuab li kuv twb tsis xav tawm nraum zoov os. Ua cas nej nyob huv kawg mas. Nej mas, nej nyob huv huv xwb os. Peb mas tej tsiaj mas peb tsis muaj, peb nyob ti ti peb tsis muaj chaw kaw li. Twb stop ntev los. Es kuv twb stop ntev ntev los. Ua cas? Thov kees thiaj haib mos. Ua cas? Lub neb mus kho los ces nws noj ces nws pheej noj, nws hais tias nyob li uas nqos mus ces pheej khuam khuam caj dab. Nws pheej noj tsis tau ces nws mam noj nws, mam noj nws, mas nws li noj nws ho nws nrog yus noj li no mas nws noj tsis tau. Nws yuav noj nrog nroos li yus cov mas nws noj tsis tau. Ces koj thiaj li noj nws qab twg los xij nws mas nws thiaj li ntau. Koj txhob laub dej na, kuv tau dej, kuv tau dej. Wb haus no xwb muab tso tom cov dej qab zib los yog dej, dej qab zib tsis ua cas, tsis ua cas, tso, tso li ko xwb, txhob laub lawm na. Ces peb niam pog tsis paub los? Nyob zoo. Kom neb los, neb los no ces neb mus tod no kuv thiaj hu ntxawg tias kom lawv coj neb los kuv nram kuv tsev muaj qhua thiab no. Tsis ua cas, kav tsij, wb tseem nyob ob hnub no. Nws tsis tau yog, wb pom hais nyob zoo xwb. Kav tsij, kav tsij os, wb tseem nyob ib ob hnub no, kav tsij koj muaj qhua ces kav tsij saib xyuas. Wb mus tim tsev peb hawm vaj. Tsis tau, ib pliag tso, txog sij hawm ib pliag tso, yuav los los ib pliag mam los, yog tsis los ces tag kis. Peb ces koj mus lawm ces nti qub ces los ces nyob qub. Ok. Tsis tau dab tsi ntawd. Tshuav cuag yim. Vau kav liam. Koj kuj qhia kev kuv. Ua ntxhab ntxhab. Hais koj ne. Yeej tsis tuag li ntag. Tsis zoo siab tuag li qhov no mas. Peb pem qab tsuas tas yog. Qab tsuas yog qhov twg ne? Cov niag thaum ub npuab nej cov no los. Nej mas nej tau txwv thiab, yog tsis txwv hnub nej cov me tub me nyuam tsis muaj ntoo siv. Koj tuaj tseev os los? Nyob zoo as. Nws paub koj. Wb tseem mus thov Vajtswv ces wb mus thov ib pliag mam los ncig saib ne. Tus ces tus yog mus kooj tus na. Tus ua mus kooj ces tus mas sab tas tas. Ok, cum no na. Cub no los tau thiab. Cub. Cub. Ub, a ve lo lus nws tsis ok li. Cov dej, dej tsis yuav. Dej tsis yuav. Yog kawg mas. Tsis peb tseem tuaj cug ne. Tus txaij siv lub. Nyob zoo as. Cov qhov thov thiab, qhov tau muaj tshais, peb puav leej ua tas huv tshuav ntawm txiab lawv no. Lawv cov kwv qhov puav leej ua tas. Wb mus tom, wb mus thov Vajtswv tso ib pliag los. Nej twb tuaj nej puas yog? Ok, tuaj. Txhob hais lus yog li. Nyob zoo. Nyob zoo. Los mas mus saib pem tsev mus saib. Ib pliag wb tseem los saib, cia peb mus tom tsev thov tas tsev. Tsev thov tas ces mam los. Nyob zoo. Nyob zoo. Tus thaum ub nej ua ke, nws pheej niaj hnub nrog nej ua ke. Nws tsis paub hais lus ntawd tab nws Ok. Peb mus. Txog sij hawm ces wb mus tod wb mam los. Wb tsis tau ncig sab no, nag hmo wb ncig ncig tim ces tsaus ntuj ces wb tseem los ncig sab no. Yog tseem los kawg. Cum tsev, peb yuav cum nej cov tsev. Yog, yog, ab tsi ne? Ub, me nyuam npua. Tus niam npua. Thaum twg nej pom me nyuam npua no ces nej ntsia kiag niam npua ces nej paub tias vim li cas niam npua ho zoo li no. Niam npua tsis rog, niam npua lub mis qis qis heev. Ub, niam npua npau taws, niam npua, ub, niam npua, niam npua npau taws, me nyuam npua. Me nyuam npua me nyuam aub me nyuam qaib puas lug. Txiv no mas txiv nco heev. Txiv ces txiv ua no, txiv saib txiv ua no, ua no txiv, ces koj tsis. Lub pas ntses no yog Ntxawm Ceeb lub yom? Ho peb lub nyob no, peb lub nyob kiag ntawm tsob ntoo. Thaum ub xob lub pas ntses yog lub no. Ho peb lub yog nyob tsob ntoo loj ntawd, ntawm cov hav tsawb ko. Pov khawv tiag, zaum no mas los nyob pov khawv tiag. Hnub no yog hnub thib ob. Hnub thib ob. Pheej Huam yog leej twg na? Muab tis npe hu Pheej Huam lawm. Cov pas ntses no tam sim no tsis tso ntses na. Ces ua tsi ntawd mas? Ua ntawd. Txhob tom tom nplaig mas. Na. Roob. Tej nyuag ko ces kuv saib los mas yus yuav tsum tau zam thiab. Yus tsis tseev yus, yus yeej xwb, yus yeej tas los yus yeej tsis zoo dab tsi ces yuav tau zam thiab. Yus tsis muab mas thiaj li twb pam ib leeg ib qho ib leeg ib qho, nws thiaj cem, ces nws cov niam muab ntau rau cov lawm nws thiaj cem. Nej mas, zaum mas nej pas mas nej yuav tsum pas no, pas kiag peb daim no mas rho npe xwb lauj, nws rho nyias npe xwb lauj no na. Cas qhov no dej loj loj sub. Tsuas yog kwv yog tij mas yog rov qab los yus thiaj tau tau xwb os. Yog muab hais los mas los txog mas yus twb tsis muaj feem yuav rov qab mus kov yus tej liaj tej teb lawm. Tsuas sib haum yom. No yog cov niam, yog txiv yom. Cov txiv. Ntxawg li Ntxawg yog ib tug txawj hais lus kawg, Ntxawg tham mas Ntxawg ua tib zoo tham pem kawg mas. Txog lauj, tsis deb lub tsev tiag tiag lauj. Tseem pov pob. Cov ub cog no rau ho, cog ntoo cog txiv ub txiv no tuav av. Sab rau. Sab tiag tiag. Cog xyoob, xyoob kuj tuav av nyom zoo kawg mas. Cas lawv tsis cog xyoob li. Tuam. No yog uas ntseeg hais tos. Hnav khaub ncaws Hmoob Nyab Laj no. Haib tiag tiag. Tsis txaus khi no. Tsis ua cas, tsis ua cas, thiab koj thiaj tsis daws kev. No yog pawg ntseeg hais tos na. Lawv nyob tau kaj siab tshaj plaws na. Lawv lub zos, es kuv coj peb mus ncig lawv lub tuam tsev na, lub tuam tsev hais tos. Mus ncig saib cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Nyob zoo. Lawv kom koj npauj hluas kub na ib ntsis, cia koj los, xav tau koj tes dej num pawg ntseeg ib ntsis thiaj yooj yim cia koj los. Txwj laug, thawj txwj laug nyob pawg ntseeg. Thawj txwj laug. Hlob Thaiv, los no lawm, los hlob Yeeb, thiab uas no hauv ces yog tus choj uas lawv ua na, tus taw ntaiv tuaj. Tab sis mas uas sab tom na. Lawv ua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Lawv tuam tsev, lawv lub tuam tsev loj zoo nkauj hauv na. Coj nej mus ncig saib sab hauv na. Cov niam tsev zaum ib sab, cov txiv zaum ib sab na. Peb txhua tus los tsis tau los ces peb los peb tib kev me lub sij hawm no na. Ntiaj teb, ntiaj teb muaj hnoos muaj ntoo, zoo nkauj zoo nyob tag nrho, tiam sis leej twg yuav xav hais tias yuav tsis muaj hnub dua mus. Yog nej tsis tau los ntseeg, thov nej los ntseeg li no, Tswv Yexus tuag rau ntoo khaub lig, txim nej dim nej lub txim. Ntiaj teb tsis, ntiaj teb tsis ruaj tsis kho, tsis ntev yuav ya yuav ploj. Qhov txhia qhov chaw uas nej tseem khaws, Vajtswv yuav muab pov lawm. Tswv Yexus txoj kev hlub yog qhov tseem ceeb tiag tiag. Peb ntseeg Vajtswv tsis tseg tsis tu, mus nyob qhov tsis puas tsuaj. Ua Vajtswv tsaug. No yog niam hlob Kawm uas hlob yog pov tus, tus nyab. Tus no yog leej twg ne? Phauj, kuv xav tias kuv paub koj lawm. Kuv xav tias tej zaum yog uas hlob Yeeb cov ntxhais. Maiv yog, nyob zoo poj Maiv. Ces uas no niam hlob Yeeb, niam hlob Yaj Pov, ho thiaj pom kev thiaj pom nej na, no niam hlob Pees na. Ces no yog uas niam hlob Nkaub uas yog uas niam hlob Nkaub yog niam tij Nkaub, hais niam tij yog, yog uas tij Thaiv thiab niam tij Thaiv nkawd. No yog uas Qhua Maiv uas yog tus txiaj tus tub. Ces uas tij Kawm thiab uas tub Tsab Lis nkawd na. Ces no yog uas hlob Yeeb, kuv twb los nyob, kuv los nyob tim hlob Yeeb ntawd. No yog hlob Txoov na, tij Txoov Naij no na. Thiab tseem tshuav cov tom no thiab. No yog niam tij Txoov Naij na, thiab nws tus me ab thiab. No yog niam tij Kuam, niam tij Kuam na. Ces uas niam hlob Txoov Yaj thiab niam hlob Hawj thiab. No yog hlob Txoov Yaj, kuv tau qhia li koj hais kuv niam thiaj paub yom. Koj qhia yam no mas koj tso koj niam hlob txiv sab mas tus no tus no thiaj paub ntawd ne. No yog tij Kuam na. Ces uas wb mus ncig kiag hauv li 2 nas this rau los na. No yog uas kwv Maiv na. Saib nej lub tsev tso na, no yog kwv Maiv nkawd lub tsev uas hlob Pees nkawd qub na. Zoo heev os, zoo tshaj plaws. Wb xav los ncig saib nej lub tsev, los pom nej lub tsev. Os, puas yog, tsis ua cas. No yog nkawd lub tsev mov na, lub tsev mov zoo no na. Ub, nej mas Ces muab tua qaib no thiab. Nws caij tsheb loj los tsheb auto, auto. Saum tej yog no yog niam tij Maib na. Niam kwv, niam ntxawm Maib. Ua cas neeg caij coob ua luaj saud mas. Maib no na, Maib lub tsheb yog lub puag tiag na, lub puag tim no na. Maib lub na, nws tab tom mus xyaum tsav no na, ces muaj me nyuam coob coob saud. No yog tus dej hais tos na, tam sim nws kuj tseem ntws loj thiab tab sis mas ua hav tob tiag tiag. No ces ua tim lub roob npaig na, roob npaig ces no txoj kev pem hav yeev no mus no pem lawm. Ces ua no yog lub roob npaig loj thaum, ces ntawm no yog lub tuam tsev ces los mus rau qhov no na. Ces ua ntawm no ces ua peb lub qua tsev me thaum ub no rau hav yeev tom no lawm. No ces peb lub tsev cov txiv ntoo cov tim no ncaj no na. Cov roob no. Koj mas tsi? Yog ua hlob Hawj nkawd lub tsev na. Lawv muaj ob lub chav dej nyob no thiab. Ces mus tom no ces nej muaj cov txiv mav moos no ntau ntau kawg nkaus li. Peb hais tsis hu txiv maj moob, mav moos ib yam. Yog mas ib txhia txiv raum npua, yog lus Hmoob ces yog koj mas. Ces no yog hauv hlob Hawj nkawd tsev na. Ces no yog nkawd lub tsev loj. Lub tsev no thaum peb nyob koj yeej ua puas yog? Vuas ntawd rau yog. Ntxawm Quaj Neeb na, kuv yeej los ntag, tab sis kuv xav tias lawv maj ces kuv mus ib pliag ces mam los no. Ntxawm Quaj Neeb na, ntxawm Quaj Neeb os. Ces no yog ua ntxawm Quaj Neeb lub tsev na. Zoo heev os. Tshaj plaws li ntxawm Quaj Neeb, nej na. Koj pom lawv cov tsev no txhua txhua lub tawg tawg paj lawm. Cov ntoo saum no tawg tawg paj koj pom. Es zoo zoo nkauj mas. No ces ntxawm Quaj Neeb lub chaw ua noj haus na. Ces ua lawv noj noj peb caug ces tam sim no ces koj txhua txhua yim ces muaj nqaij tib si noj na. Maj maj ces los saib ntxawm Quaj Neeb. Kuv tsis noj, kuv tso tso plab, kuv nyuam qhuav noj pem tag. Kuv haus ib qho dej. Tsis ua cas. Nyob zoo. Nyob zoo. Mam los noj. Kuv kuj nrog lawv cov tod nyob. Kuv nrog lawv tod kuj tau thiaj li, nej cov hluas nej cov laus nyob. Zaum no xwb, pem tod koj tsis neeg. Tav no kuv los zaum ib zaug koj. Nrhiav ob tais no, ob tug caws los. Wb tseem mus tom Toog los Txoos na. Nyob leej los. Tuam. Pom koj na, ua pog txiaj. Txiaj los? Pog txiaj. Ne, koj saib mas cov tsis hu los yus yuav noj yus yeej noj yus na. Cov nej tsis hu los kuv yeej tsis noj na. Koj puas tseem noj qab nyob zoo na? Kuv tseem nyob kuv thiab, laus laus lawm ces xyov tes os. Yog nce hnub twg los tawm tshaj. Yog kawg, koj hais cas? Hais cas no? Ok. Es koj hais tias ua cas no deb deb ua cas no? Neb los tag hnub tej tag tas no. Wb los ob hnub tej ntawd. Nyab ntag. Leej twg tus nyab? Koj tsawg xyoo a? Koj ua nyab tau tsawg xyoo a? Cov ni ko me ab laus ua los. Es puas tau paub mov noj na? Paub los, ok, paub ces ua tau nyab mas. Cov nyab tas nrho ntshai na. Los ua nyab thiab. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Ok, ok. Ok. Lawv tseem noj tsiab os. Los, tus ntawd. Tus ib ne, tus ib puas tus tos tos ne? Tus tos tos. Tsis tau pais, tseem nyob. Keem, tau ntsib koj mas. Tau yog koj tsawg xyoo lawm? 20 los, 20 mas koj muaj nyab tsis tau mas? Muaj los. 20 muaj nyab mas kuv tsis tshua ceeb. Koj 14 xyoo ne kuv twb ob no mas tau. Lub mas thaum mus twb ua ke yom, koj lawm, tab kuv yuav poj niam ces koj mus tau ib xyoo kuv tsis yuav poj niam. Koj mus xyoo 2003, 2004 kuv tsis yuav. Muab sab los kuv tso mov, tso mov rau nyab los. Yog koj tsis, es puas koj nyob koj twb muaj tsawg xyoo na? Tsis paub hais los koj niam thiab koj txiv lawm. Peb tug me nyuam lawm. Txhais tau niam thiab txiv nkawd yeej paub koj zoo as. Koj yog pog dab tsi na? Pog Tiaj. Pog Tiaj. Yawg Tiaj los yawg Tiaj puag ntxov los. Tshuav kuv lam nyob dab tsi. Nyob mas nyob rau tej me nyuam, nyob rau tej me nyuam, me nyuam thiaj muaj zog khwv. Nej lub zos no xis nyob kawg pom. Nej lub zos no xis nyob kawg. Neb los tau tsawg hnub lawm? Twb los tau peb hnub no. Tau peb hnub. Nej mus rau, nej nyob rau teb chaws tod koj niam koj tsis tau laus them pob? Tsis tau laus them thiab, nim no nkawd mus ces nkawd tsis tshua khwv thiab, tau zoo noj me ntsis ces nkawd tsis tshua laus them thiab mas nkawd twb dawb dawb thiab mos mos thiab hluas hluas tuaj thiab mas. Ua li los, peb cov niam tom no ces khwv khwv es laus laus tas. Tus twg tus laus cov uas nrog koj niam lawv ib phaum ces khwv khwv es hiav hiav laus laus lawm. Yog mas yog kawg. Yog. Tab sis mas nkawd ho tsis tshua teb taug kev. Nej mas nej tuaj taug kev nce roob mas nej muaj zog tshaj nkawd os. Peb ces kuj tau ob xyoos tau peb kuv thiaj tsis mus xwb hos. Yav thaum uas kuv tsis pom kev mas khwv khwv mog. Yus niam ris ris qhov rau thiab txoj kev txhua nrho yus yug yus nyuj yus chim rau tag rau hauv pes txhua tag. Ua li ntawd mas tsis ua cas, kav tsij nyob no tej me nyuam thiaj li muaj chaw ntsaub na. Tsis ua li xwb las, neb los nyob peb hnub rau mas. Wb tseem nyob li ib ob hnub ntxiv ces wb mam mus. Nej noj tsiab tag nrog nej noj tsiab tas ces pais. Tuaj los ib zaug los zis xyoo txhua txhua es mam mus thiab pom qab mus tham qhia koj txiv nkawd. Yog, yog. Hnov tsuas, ntawd tsuas. Ua ya, tsis dab tuag li, kuv twb tsis muaj lub tsev zoo npaum nej hnub no. Nej nyob teb chaws vam meej, tej los zoo nkaus lub niag zaws quab xwb. Es koj niam nkawd mus nyob tsev laus los nkawd tsis nrog nej nyob na? Nrog peb nyob, nrog peb nyob xwb. Peb tseem tshuav cov kwv coob coob ces nrog peb nyob. Koj niam mus nyob tsev laus lawm no. Tsis yog, nkawd tsis nyob tsev laus, tab sis nkawd noj nyiaj laus xwb. Wb los nyob ob peb hnub, nyob no nrog nej noj tsiab tas ces wb mam mus. Neb los neb ho los tau cas lwm pov lawv los, lawv los tsis txog peb. Yog kawg tsis ua cas, lawv los tsis txog lwm zaus lawv rov qab los dua. Los kawg mas lawv xav los nej zos no zoo nkauj zoo nkauj es peb twb xav rov qab los es. Lawv los ib zaug ces los txog, los zaum no ces los txog rau xeem Laj xwb. Yog. Lawv los tsis txog, peb tsis pom kiag twb tsis zoo siab. Yog kawg, yog mas. Koj tseg tus me nyuam? Kuv muaj ob tug, ib tug tub ib tug ntxhais na. Yuav li xwb. Yuav li xwb. Yuav ntau ntau ces laj laj thiab os. Yuav ntau ntau ces twb los tsis txog no, tseem yuav me nyuam, ho yog tsis yuav ces twb los txog no mas. Tsis yaum tham pem no ces sawv tham na ho. Kuv thaij neb mus rau kuv niam nkawd saib. Tseem zoo nkauj sav, koj muaj tsawg xyoo lawm? Tsis paub. Koj tsis paub tias koj tsawg xyoo koj twb tseem zoo zoo nkauj ne. Tus no ces Txheeb Yaj tus nyab los, es tub ruaj ruaj es lam mus yuav los rau. Los ua li ntawd los tau mas, tsuav sib sib hlub. Thaum sib hlub ces sib hlub, thaum muaj teeb meem ces ho muaj muaj thiab. Tsis ua cas, peb cov niag ntse no los peb twb sib sib ntaus thiab mas, yog tsis hais txog cov ko. Nej puas sib ntaus na? Sib os, sib ntaus tshaj plaws kawg seb. Yog thaum kuv los txog no lawv hais tias ntaus los tau txhob ntuav, ntaus kom pob txha lov xwb no ces kuv twb tias ok, yog li ces kuv mus ntaus lawm ntag lauj. Rau qhov tias kuv xav txog tej yam uas nws ua rau yus muaj kev ntxim siab na yog. Muaj ob tug, ib tug tub ib tug. No tes kuv los tom qab thiab kuv los, koj niam yawg Aim no thiaj, lawv thiaj tsiv los teb chaws. Lawv tsiv puag thaum me me, puag thaum xyoo 2003 los sub na, twb pais twb tsiv lawm no na. 2003 lawv mus ces 2004 es kuv los no. Yog koj twb los tom qab os. Ub, nej nyob xis kawg mas kuv nyiam lub zos no. Kuv twb mus ob peb lub zos Hmoob, cov zos no xis nyob dua. Nws tsis, nws muaj txiv hmab na, qhov tseem ceeb yog cov ntoo no tsis yog ntoo xwb tab sis yog txiv hmab na. Ntoo no xis nyob kawg. Thiab cov xyoob los ntau luaj, nej mus lov ntsuag pem noj npaum los nej tsis lov noj na. Ntsuag liab los peb twb tsis tshua noj, nyab noj mas noj thaum qhuav tuaj. Peb noj ntsuag tuam tswv, ntsuag ko riam. Yog ntsuag liab no los nws hu hua los? Qab thiab, tab mas ib yam tias koj hau nws kuj liab ploog. Muaj ob tug, muaj ob tug. Ib tug tub ib tug ntxhais. Loj loj thiab, loj li cov no. Ne, twb tias kom me nyuam yaus txhob mas ua nyab ua nyab ces tseem nrog lawv sib txeeb khob noom noj tiag. Hluas dhau ne, ua nyab ntxov dhau. Ib chim tseem nrog tias, txiv tias kom lawv ua mov noj tod, mus dhia tas kuv mam los. Lawv tso mus kawm ntawv los mus kawm ntawv me me los yeej sib nyiam lawv lawm. Wb nyob ob hnub rau mam mus. Ntawd li tas li ces kuv sib sab heev. Sib sab kuv zaum tsis laib. Ntawm no yog uas Ntxawm Siv Yis na, uas yog hlob Txiaj tus tub ntxawg lub tsev yom, ces nws los peb noj mov ua ke no. Ces uas lawv lub tsev kuj loj dav fo thiab, xis nyob kawg na. No yog uas Ntxawm Tsu lub tsev na, Ntxawm Tsu uas yog yawg Txiaj tus tub, tus nyab na. Nws tsis haus cov ko, cov no nws haus tsis laib, cov ko haus tsis laib, cov ko yog monster na. Ntxawm Tsu lub tsev na, Ntxawm Tsu lawv zaum kiag ntag, zaum kiag ntag. Ntxawm Tsu lawv ua tau dej ncuav. Zaum, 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 zaum. Ntxawm Tsu lawv ua ib pluag mov yog tos txog xyoo tshiab ntag yom. Lub koob no thiab me nyuam txom txom nyem luaj. Nej yog me nyuam los pom pom peb yog ntxawm los coj mas twb nrhiav qho los rau peb koj tus me nyuam thiab, neb ob tug me nyuam thiab peb sawv daws noj tab twb los twb tsis muaj thiab txom txom nyem. Neb ob tug me nyuam no los txom tsham peb yog txiv ntxawm los twb tsis muaj dab tsi thiab. Neb ob tug me nyuam tau xav cas na. No yog uas Ntxawm Tsu lub tsev na, Ntxawm Tsu lawv ua mov noj ces los koom lawv. Mej Tooj Phu koj dais cas? Mej Tooj Phu koj dais cas? Mas thaij dua ne, thaij dua ne. Ib ob peb. Ntsia na, ib ob peb. Nyob zoo, nyob zoo. Tsev mas dav tshaj. Txiv hmab txiv ntoo los ntau ntau. Nyob zoo os. Ub, nej tsev mas dav kawg. Lub tsev no nej ua xyoo dab tsi lawm? 2001 los? Ces twb ua ua ntej peb mus. Peb nqis peb los qhov no los ua ntag ne, mas peb me ntshe peb sawv tuaj tom nej tsev os. Cov nej hais tsi? Paj nplej cas? Paj nplej. Yog. Lawv muab cov niag tha coj xyaw me me rau. Kom nej nyob ua lawv tus zos koj. Yog los tus twg? Yog. Tub, pom koj kuv paub koj kawg. Koj paub kuv thiab. Nyab. Tab sis mas tam sim yog yuav hu ces hu ua txiv lawm. No yog ob tug dab laug koj tos tos na lawm di. Lawv hu xov tooj lawv tsis hais meej kuv paub ne. Kuv tias, cas Yawg Tswb no ces yog ib tug ua koj nrog kuv txiv teb. Yog mas, zoo ua txiv kawg. Yog phooj ywg zoo heev. Nej xij hu xov tooj nrog koj txiv tham tab, no tias koj los nag hmo lawv tsis hais meej. Nyab nej los, ua cas thaum koj txiv wb ua hauj lwm, nom tswv tsis txom koj li. Tab sis nws tus tub tub yuav, yuav hais los qhov tshiab no ces ntshe yuav tau hu ua niam thiab txiv lauj. Niam thiab txiv no kuv xav tias ze dua ces yuav qhov no li. Kuv txiv nej mas ib txwm hu yim dab yom. Hu li cas los tau, qhov twg los tau li os. Ib yam mas Hmoob tus ntxhais peb los yuav nws tus tub ne. Koj ces yog yuav hais ces peb tseem hu yawm yij yom, thaum ub na yom, yuav ua lawv pov tus ntxhais yom. Yuav ua mas Hmoob tus tub ces nws tus ntxhais ces koj tus tib yog npawg qhuav tom tus tub ces hu ob puas kwv tij xwb na ces yog no koj hu nws ua txiv kuv yog. Yog mas hu txiv lauj, rau qhov tias qhov twg ib nyuag ze txog ces hu qhov ntawd thiab yom. Li mas, thaum nej tseem yau, kuv thiaj hais sab tom nej ces nom tswv muab koj txiv coj mus kaw, ho tom peb ces nom tswv kaw kuv. Li tag no koj txiv tsis los. Kuv txiv ces nws yeej xav los kawg tiam sis mas raws peb kuj sib tham ces hnub ces los tsis tau hauv zos no ces nws kuj tsis xav los lawm. Nws tias yog los los puag nram Xeem Las xwb ces muab muab ces tsis los, nws kuj hais ntawd na. Ces peb thiaj cia tsis los, nws tsis los, yog wb los zaum no ces tiag tiag ces wb npaj siab tias xyov wb los puas tau no thiab tab sis cia mus kiag nom tswv tias tsis pub nyob los wb mam tawm xwb no ces wb thiaj los thiab xwb os. Tsis ua cas cov me nyuam, yog tias kuv yog neeg hauv zej zog tsis tham dab tsi ces ntawd tsis paub ces yus twb muaj ntaub muaj ntawv los tsis ua cas. Koj tseem nco tij laug no thiab, koj tseem nco thiab. Kuv tseem paub mas. Es ua Soj, tub Kawm ne, koj tus tub na, kuv tus tub mas hu Kawm no mas. Peb ua ke, ua si ne, ua si ua ke os ces nim no nws ua cas xwb? Nim no yog hu Kawm no xwb. Tab sis nws tseem ib yam laus ntshe kuv tus tub qhov laus ib yam koj thiab. Thaum mas peb yeej ib phaum mas, ib phaum mas, tej zaum yau los tsuas yau me ntsis tej ntawd xwb na. Peb kawm ntawv ces yeej ib tug loj ib tug tsis ntau me ntsis xwb. Koj twb los pem no koj tsis los tsham ne. Los twb luag tsis muaj sij hawm los noj mov. Lawv nyob pem Ntxawm Lib los los? Kuv tuaj nrhiav neb pem, nrhiav neb nrhiav tsis tau, rov qab los nrad los. Noj mov tag nrho ces peb rov qab los ne. Ua los. Lawv tsis paub thiab. Tias kuv hnov lawv tias nag hmo noj tsiab ntawm no na, hais li ntawd. Tej muaj tej tug mas wb mus mas neeg tsis tshua coob hab ne, ces tej zaum muaj ib txhia pom wb, ib txhia tsis tau pom na, ces peb mus ces twb yuav tsaus ntuj peb mus txog pem ces noj mov tsuas tag no peb cia los kiag ces tej zaum ib txhia pom ib txhia kuj tsis pom. Kuv ob tug tub mas yeej nrog nraim npawg Hmoob tub ib thab pheej nrog ua ke thiab thab, thiab tias nag hmo puas tuaj thab hais tias peb mus noj tsiab tom lawv, los noj tsiab tom, noj tsiab peb tsuas tom lawv tod thiaj tuaj. Yog kuv pem nplawm nej tso pem. Rau qhov qaub nag hmo lawv nres ib tug ua mov kuam qab kawg. Qaub tab sis thaum ua mov kuam qab. Nplawm. Kuv xav tias cov ntawd nws qab heev a. Ok. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob zoo. Ok. Zaum tau tsis tas noj tau. Kuv zaum no. Ok. Tiag tiag no ces kuv tias wb los ces wb txhob noj mov, wb los saib xwb, tab sis mas zoo nkaus tej tus koj mas tsis zoo siab thiab no ces. Ib leeg ntev ntev ces ua li ua no kuv hais koj, hais ua lub cov nyuam thiab koj txiv nej mus me me lawm. Ib yam yog muaj tau mus tus hov ua ib pab ces yeej zoo tshaj tab. Yam yog tsis zoo siab xaiv ces nej cov nyuam thiab koj txiv nej tsis lawm peb nyob. Ua li cas los tshuav peb cov nyuam txiv nyob tus nyob sib pug los yog tsis yog txiv yog tub ces qhov puas tom nej mus los rau qhov mas deb tsis paub hais cas deb. Tsis paub hais lus. Kuv lub tsev no yog koj ntxawm Ceeb lub li. Ces muab rhuav los no puas yog? Nyob pem muaj mob, muaj mob, tsis muab rhuav los no ua koj niam ntxawm ua, koj niam ntxawm los hlob uas kuv yuav tus tuag ne, tus lam nqa tuag lub tsev, tus tom no, tus ko, tus ko yog li niam yig no. Tus ko thiab ob tug tom ko tus qis taub yog sab tom, tus sab tom no yog Yaj Nkauj saud. Xyoo no nej ob tug me nyuam los lig zog lawm. Qhov no mas kuv txiv muab rau koj coj mus saib ab muag xwb, hais tias yog ib sim uas txiv tub no xwb. Ua li txom nyem thiab, kuv ua neej los kuj txom nyem thiab. Koj yeej paub, koj txiv los yeej paub. Thaum kuv nrog koj txiv tso siab. Ob txhiab li xya kuv mam yuav poj niam, ob txhiab li yim kuv mam yug tus me nyuam yog tus rog, ob txhiab kaum ib mam yug tus yau, ob txhiab kaum xya mam yug tus ntxhais yau, mas thiaj tso tseg. Qhov no mas nyiam peb sab no xwb, nyiam peb sab no mas kuv muab rau koj coj mus saib ab muag los txog peb cov txiv ib sim, twb tsis muaj dab tsi rau koj me tub me nyuam, tso qab tu siab lawm. Kuv txiv nyob tom qab no, nco koj txiv, koj txiv kuv ces nws kuv nco koj txiv tshaj koj txiv kuv no mas. Tshaj li. Peb los peb mus mas peb haj yam nrog nej, peb tsis muab tus kwv tij kiag. Peb ua txiv mas ua Hmoob hais hais zoo tus tseeb mas nrog mab nrog suav xwb. Peb muaj Hmoob thiab tiam sis mas peb nyob hauv nroog loj loj ne ces txawm yog muaj Hmoob no los Hmoob tsawg heev na. Ces ib puas yim ces nyuam qhuav muaj ib yig yog Hmoob. Yog mas. Nyob ze ze ua ke os. Tsis yog ib lub tsev tab sis ze ze ua ke. Peb nyob tsev mas peb tsis loj no. Niag thab tshawv os, tab sis mas niag tshuav xum caij tsheb loj, xum caij tsheb loj tsis xum caij cov ko. Nyob saud ces zoo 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 siab tsis tas li. Nej pub tod nej tus hnav cov khaub ncaws Hmoob peb hnav no nyab. Hnav thiab, hnav thiab tab sis mas hnav txawv zog. Tab sis peb tsis hnav txhua hnub. Peb hnav thaum noj peb caug. Peb tam sim no lawv muab tshuab xaws ntau xwb. Es yog koj yuav ces muab ib ce koj thiab no ne koj. Yog qhov koj tsis yuav ces muab koj niam thiab yom. Muab rau niam los laib mas tsis tas muab rau kuv li os. Nyob zoo. Niam ob leeg tuaj yom? Niam ob leeg tuaj xav. No yog leej twg na? Dab laug tus tub, cov tsis yog dab laug yog lawm. Neb yog kwv tij kwv npawg ne yom? Yog kuv txawj thaij mas nej sawv daws sawv. Thaij laib mas. Tus no yog uas Kab Yeeb tus poj niam, niam ntxawm Kab Yeeb na. Rau kuv niam saib, qhov no yog Hlob Hawj, no yog uas Ntxawm Txiab thiab uas tij Xyooj Pov yom. No yog ntawm Hlob Hawj lub tsev na. Nws muaj me nyuam tsawg tus no? Nws puas paub kuv na yom? Paub yom. Wow. Txhob rau mov. Nyob zoo, koj yog. Yog niam ntxawm nyob no. Tij laug hlob kuv. Txhob ua na, txhob ua. Koj hais kom nws, wb los saib neb xwb txiv no. Wow. Koj hais rau nws ces nws paub kuv na. Me me no. Tsis noj. Kav liam, tsis ua cas, tso tso plab, zoo siab kawg los pom no ces zoo zoo siab. Yog tsis ua cas, zoo kawg li os. Tsuas yog neb tau ib yim neej ces neb npawg ib, zoo tshaj plaws li os. Peb cov niag no los peb twb qaib thiab os nyob ib cooj. Cas nyob tsis, qaib twb nyob tau, qaib thiab os nyob tau ib cooj cas neeg nyob tsis tau ib tse mas. Neeg twb tseem yog ib hom xwb ne, es twb nyob tau ne. Qhia los saib, saib soj, cas neeg twb yog ib hom neeg xwb cas ho tseem nyob tsis tau ib tse. Nyob zoo. Ub, os coob kawg. Leej twg tus yog tus yeej a? Peb tus yeej, nej cov koj puas sib tog mas? Yog tawm los kuv thaij dua ne. Koj ib leeg tuaj yog? Kuv niam xib hwb thiab. Los, nyob zoo niam xib hwb. Yog kawg nej tsis tuaj no ces los nyuaj dhau wb tsis muaj taw li. Nej tau pw los? Cas ho sunglasses os? No yog ua hauv Tob Neeb nkawd tsev na, es uas peb noj ib pluag mov wb twb sawv lawm ces Tob Neeb thiab uas Hauv Lauj thiab niam Tij Neeb thiab uas no yog niam tais na, niam tais uas yog, neb niam tais yawm txiv hu cas na? Yawm txiv na, yawm txiv hu cas? Nkaj Yaj yog, kuv tso no mus kom kuv niam kuv txiv pom nej xwb no tias paub nej zoo ne, nej tham txog nej tas li. No yog uas Hlob Txoov Yaj tsev na, ces uas Coos thiab tus no yog Hlob Txoov Yaj tus tub ntxawg. Ces uas nag hmo kuv kuj los pom uas nkawd tus tub uas tsis tshua paub hais lus ntawd na, ntawd yog Vaj Lis yom. Ntawm no yog uas kwv Maib nkawd na, tej noj mov ntawm nkawd, nkawd muaj ob peb yam qab qab thiab. Ntxhuav, Ntxhuav ces ntawm peb kwj ha ko los muaj li os, tab twb tsis muab thiab, yuav ntawm Suav ntawm ko. Koj lawv ev, kuv rau tus thaub, koj tsis yog Xi Moos a? Es cas koj tsis rov qab Xi Moos? No los rov qab los ev, no no, rov qab los koj twb rau sab khau koj pheej koj qhuav lawm kuv rau tus thaub. Koj tsis nyob qab Xi Moos a? Cas luag ua zoo rau yus, yus tsis ua zoo rau lwm tus na ha? Li koj es txoj kev zoo nws xaus rau koj na. Kuv tsis tuav li. Lawv tuaj ua tiag tiag, lawv tsis dog dig. Zaum no mas, cas es yus ntaus ne. Cov pas ntses yuav tsum tso deb heev yog. Ok, pais pais pais. Wow, tsw tsw qab os. Au los, ok, tsw tsw pas ntses tiag os. Yog pas ntses tsis ntshiab li ne. Ua, tsis rau tawm laib lawm na. Wow. Neb tias, koj tias nram no no kuv khaws nram no, tswv tias pem ko no mas tuaj nrhiav ib pliag. Peb nyob peb twb sov tam sim. Wow, tam sim laib na. Tam sim tau na. Wow. Ua koj tam sim mus los na, ua yuav. Hais tias, xav tias ntshe yuav tsum nqis mus na. Qab kawg, kav tsij peb noj tas es peb mam mus noj peb caug. Wb tsis nrog lawm. Ci tim no thiab tim tsev, nej nyob kiag tsev ntawd thiab xwb ne. Yog yog yog. Los, ok, los los los, au, wb twb pais tab sis wb tias wb los noj ntses tas tso. Wb los saib lawv ua cov no tseem los zem tshaj tid no. Yog ko mas peb tau thov Vajtswv. Hais nyab. Kab Yeeb. Haib tiag tiag. Mus rau Kab Yeeb saib. Thaij duab. Haib kawg. Peb nab qhov txhais pem tsev, ntsis no peb cov tub tias xav noj ntses no peb tuaj ntos niag ntses ci peb noj no. Tuaj mas ho noj dua mas. Tus no, tas kaum. Ntses noj zaub. Neb nkawd yog kwv tij os? Paj Tsuas. Paj Tsuas thiab. Koj cov Paj Tsuas koj nkaus nco tau peb mus pab tau yog. Tias tuaj ces ntsis seb nti peb noj no tas yog tuaj tau no nws mam tuaj. Txiv ua tsi na? Ua tsis tau me nyuam yuav tsum yuav tso yog. Ua li ko tas noob tub noob ne. No koj tsis noj, koj tsis noj. Nws tu noob ces. Nag hmo nkaus niam hlob Teev twb muab ib ce kuv thiab, ib pliag hnav kuv mam hnav nws cev. Caum xiab os. Haib tiag yom. Tig cas? Ok. Tab sis txog tij ntawd ces coj lub siv siv ob phab. Noj yuav siav tsis siav thiab qab ntag yom. Noj li no ces yeem noj siav nraud tsis siav hauv. Qab noj no qab dua yus coj ua pem tsev thiab. Tseem yog peb mus nrog Zeej nyob tom tod, Zeej daim deb coj nplooj mov moos thiab nplooj nyav no peb ntxuag qab diam. Cas txiv mab moos txawm cia li ua mov moos na. Mov moos los tsis tau tau ua. Ua yog. Koj na, ob tsob loj loj koj na. Ob tsob ntawd tim koj na. Txiv mab moos yog. Niam ntxawm, niam ntxawm los niam hlob na, yog niam ntxawm yom? Niam ntxawm Maiv a. Twb yog kuv tias kuv noj na, lawv mus de de kuv thiaj tias kuv tsis pom lawv de. Qhia tseem yog noj noj cov dav, cov dav lawv yeej coj cov no tuaj muag thiab tab sis kim kim. Yog cov lawv ua lawv Ntsia ntxiv qab qab tab yus noj tsis qab no mas yog ntawd xyuv kim yom. Cov niag lawv yeej nqa tej no mus muag thiab tab sis kim kim thiab nws tsis tshiab ces. Loj tshaj os. Loj heev os. Ces nrog peb nyob tid ces qhov peb nyiam noj ces noj cov niag tias ntses pas nees yom, ntses hu cas na? Tilapia. Peb noj ces peb noj cov pas ntaus xwb, yog koj tuaj tsis tuaj tam sim mas tuaj txog ntawd. Tag kis nws tseem hu maiv lawm. Hnub no mus hais nyab rau nws tsis no. Neb puas tau ntsib nws? Ntsib. Tej zaum lawv tsis ua nyuaj thiab rau qhov tias lawv paub nws kom koj huam, lawv tsis ua nyuaj. Yus tsis muaj nyiaj, tsis muaj tsis noj txaj muag lawm. Yuav tau. Li ko mas. Es nws twb, wb twb tau txog ne, nws yuav cas wb los yuav tas mas ua tshoob tom qab yog los yog yuav ua kiag ua tshoob kiag. Es koj twb tsis tau txog Meskas ne. Peb thaij thiab los? Ces xa nyiaj mus ua neej xwb yam. Xyov a, tim no neb yuav tus nqi pes tsawg nej na. Hnub no peb tuaj ci ntses noj tim uas hlob Txoov Yaj lawv pas ntses na, ci ntses no. No yog uas Vaj Lis uas yog Ab Phaws yom, Ntxawm Qhua Neeb, thiab no yog Tuam uas yog hlob Laim tus tub, no yog Pov uas yog hlob Vaj tus tub thiab, Ntxawm Vaj ces tab tom rau no na, ces peb yuav rau noj cov no. Coos uas yog hlob Txoov Yaj thiab hlob Txoov Yaj thiab uas Tus nyab laus deb deb los thaum nyob ua ke tab mas los ntsib neb ces ib yam li uas ntawm nyab los kuv yog kwv neb yog hlob ces nag hmo neb los ib pliag neb los tib zaum ua ke noj no ces kuv xav tias zoo tshaj os. Txog los kuj yog mas peb twb los koom ua ke noj no ces zoo heev. Peb cov laus no. Tau nrog cov kwv tij sawv noj no mas qab tiag tiag. Noj, kwv tij tuaj. Los luag teb mas los tom Nyab Laj no twb tau noj. No no yog uas Ntxawm Vaj lub tsev na. Ces uas tam sim tshuav kwv Pov lawv nyob no, lawv tuaj ua cov qhov cub no zoo nkauj kawg tam sim. Zaum no tham pem ib pliag kom ho los pom kuv thiab. Saib nej cov tsev na. Tsis ua cas, tsis ua cas. No yog uas hlob Vaj lub tsev na, zoo nkauj kawg li na. Ci nplas xwb, zoo nkauj tshaj plaws, nkawd muab qev cov tshuaj ib tau mas zoo nkauj tiag tiag. Nyob mas. Ncig saib nej lub tsev me tso na. Ncig saib nej lub tsev me tso. Zoo heev os. Lub nyuam qhuav ua tau puas yog? Zoo heev os, zoo tshaj plaws. Nyob zoo a. Nyob zoo. Los saib nej tsev. Nej tso pas ntses. Hais tias kom mus pem tsev no yog mus pem tsev xwb. Sov sov tag sab. Cas tus no los nyob pem no? Yog mas tab sis nws tus tub hu ua Nruas Neeb yom. Sov sov tam sim no, sov sov lawm. Caum mas, caum ho. Nco nco ces rov qab los. Ub, dej txiv mab moos mas loj tiag tiag. Los thaij duab nrog nkawd mas. Ha, tsis no. Cus ib daim ees. Nej txhua tus kuj paub lus Nyab Laj txhua tus yom. Ok, ib peb. Tau lawm, tau lawm. Ua cas yuav khwv khwv no ntau luaj li. No yog Hlob Yim lub tsev na, mus coj nej saib Hlob Yim lub tsev. No yog thaum ub Hlob Yim nyob qhov no, ces no yog lub pob zeb loj loj es thaum nyob no nws nyob na. Ho Hlob Yim tseem nyiam noog ib yam thaum ub na, tab sis cov noog tam sim no txawv lawm, cov noog niag liab quav yeeb xwb tsis muaj lus sab lawm. Tawb noog tseem pawg lug. Yog mas. Kuv nyob kuv saib lub kwj ha no mas dej kuav loj heev. Tej pob zeb no dej los txhub xwb. Yog mas. Lub kwj ha no mas tam sim no pob tshaj plaws. Lub kwj ha Huam Ngwb, lub no yog lub Huam Ngwb na. Qhov no mas ub, tej mas tshoob tej mas to tog lawm na ho. Tim no yog tim uas peb cov teb tab sis lawv muab, ua puas yog? Ces tam sim muab khawb khawb no txhub txhub rau ces kuj tsis mus no tab sis mas muab tej txhawb tas lawm. Tsis nce os, tsis nce os. Txhob de los. Ntawd siab siab thiab. Tus ntxhais thiab. Koj de tsis tau koj txhob de os. Peb los peb tsis xav kom koj nce thiab. Saib hauv tsev tso na. Hlob Yim nkawd lub tsev. Ub, nej pom no muaj ib sab nqaij no, ntawd yog peb Hmoob cov sab nqaij tiag tiag na. No yog hauv nkawd lub tsev. Hnub thaum nej twb ua tau ntej puas yog? Yog nej ua tau lub tsev zoo kawg mas. Nkawd tsis tau mus xaiv lub tsev no mas tom no mas lawv lub txaj no nyob tom no ne. Nkawd mus xaiv tsev na ko, ib co me nyuam pw ntawm no, ib co me nyuam pw nram tsev no ko ne. Zoo kawg lauj. No yog ua, nyob zoo, no yog ua Ntxawm Nkis Tsab tus tub lub tsev na. Los kiag hauv tsev ntag lauj. Niam ntxawm Neeb. Tsis ua cas, los txog nej ces noj ib lub tsis tsawb na. Noj tsis tsawb na. Ob lub xwb, ib leeg ib lub. Noj no. Tsis ua cas, tab cov tab tom zoo zoo noj. Es kwv mus dab tsi na? Ua puas yog? No nkawd lub tsev nyob no. Tau sawv no. Ces ua ntawm Ntxawm Nkis Tsab na. Ntxawm Nkis Tsab tsev. Koj yog Ntxawm Nkis Tsab tus ntxhais los? Tus hu cas? Yeeb yog? Yeeb, Yeeb. Ntxawm Nkis Tsab lub tsev na. Koj ne, koj yog leej twg thiab? Naij. Ua, no yog Maum Naij no na. Es koj yuav txiv nyob twg? Los, ces yawm yij nej ob leeg tuaj yog? Koj muaj tsawg tus me nyuam los mas? Ob tug los? Yog koj mus koj tus me nyuam kuj tseem me yog? No yog Maum Naij na, ntev tsis pom koj, koj mas kuv paub kawg mas. Paub mas, kuv pom nws mas kuv tsis paub, sis nws qhia ces kuv paub nws mas. Yog mas, pom Paj Huab lawm xyov puas paub thiab lawm. Puas yog? Los, no yog lub zos pob kws los, los zos dab tsi na? Zos zaub nyoog, txiav zos zaub npua, zos pob kws, qaij, ua zeb tau Hmoob laus thaum ub. Mus xauj koj lub tsev yom? Lub tsev cov xyoob no, koj txiv ntej, koj txiv cov, thaum koj txiv lub qub kuv tshuav los. Yog kawg, yog kawg cov xyoob lawm, tab sis tau tshwm kab twb pib yom. Cov dej dub no ib txhia yog koj nej cov, koj nej lub tsev loj. Los. Yog cov no, cov uas ob peb tug no tseem yog cov thaud no na. Ces hlob Nkis Tsab coj los ua tim no, lub tsev ua xyoo 2013, ces ua tsis tshua ntev heev thiab mas. Kuj muaj nplej muaj txhuv ntau, zoo tshaj plaws li os Nkis Tsab. Ua cas lawv sib mus tas los? Tuaj noj peb caug na, ces cov no ces tuaj noj peb caug na, xyov lawv noj peb caug cas tsis paub li. Tom roob npaig. No yog mus pem haiv ceev roob npaig na. Cov niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob txiv hlob puav leej tuaj nyob txhij nyob txhua los na. Ua, tsis muaj ib tug neeg pov pob li, tshav kub dhau os. No ces, no yog ua niam ntxawm Ntaj yom? Qhov twg tom ntej ne? Ua Nyab Looj yom? Ua thov txim kuv twb pom ob peb zaug tsis nco qab lawm. No ces ua yog niam ntxawm Mas. Yog, yog, thov txim nej tau qhia ob peb zaug na rau qhov tias tsis nco qab zoo lawm. Yog ua niam tij Txoov, Txoov Yeeb, Txoov Naij na, no yog ua nws tus kwv tus poj niam yog ua Ntxuam, Yuam yom, Yaj Yuam tus. Ob peb tug me ab pem no tsis paub lub. Ces hlob Yias thiab ua Ntxawm Tsab. Cov no cov me nyuam yau hais to na yom. Los yog cov me nyuam hluas nraug hluas nkauj Hmoob hais to yom. mas tsis tau so rooj kev, tsis tau khoom kev, kuv niag mam so. Cov no mas yog peb cov kwv tij uas nyob hauv tau peb lawm, lawv nyob lawv tej me tub me nyuam no. Koj hais kiag xwb mas. Koj kwv thaij ces koj tham koj. Tim no yog hlob Hawj tus tub. Hawj tus tub. Ces kuv yog leej twg ne? Nyob zoo tij laug. Koj yog leej twg? Kuv yog Laim tus tub. Laim tus tub. Tus hu cas? Pees yog. Cas koj ntsej muag txawv zog, koj yog tij laug ces tsis paub koj. Zoo ib yam xwb os. Los. Tob yam. Ho tus no yog niam ntxawm, nyab Mas Thais yog? Nyab Mas Thais. Ces no yog cov me nyuam na, cov kuv tsis paub npe ces kuv cia hu me nyuam Hmoob Hais Tos. Me nyuam Hmoob Hais Tos, tus yog tus hluas nkauj Hmoob Hais Tos thiab tus. Lawv noj tsiab peb caug lawv tuaj noj li no tiag. Lawv tuaj noj tsiab peb caug lawv cia tuaj zaum pem no lauj. Coj mus rau kuv niam kuv txiv tau saib na. Niam hlob Kab Yeeb yog, niam hlob Kawm, niam hlob Txoov. Tus no tsho dawb ko txaj muag thiab. Ob tug koj yog nyab Ntxuam yog? Ho tus no yog leej twg? Txaj muag dhau lawm, kuv tsis yog hluas nraug kuv. Tsis tas txaj muag kuv, kuv tsis yog hluas nraug li os. Tus tub pem yog leej twg ne? Puas yog? Koj hu cas na ntxhais? Txaj muag dhau lawm yog lub tsev leej twg lub ne? Cov hluas nkauj hluas nraug tsis muaj neeg tuaj li lawm. Txiv me nyuaj, txiv me nyuaj tsis tau siav no. Ib chim peb noj, hnub no peb nyuam qhuav noj xyoo nkaus li. Puas tas dab tsi ne? Niam ntxawm Maib los, niam ntxawm Maib de maib los de, twb noj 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 thiab qhov niam tas. No peb caug, peb tuaj sib ncaus xwb, tsis tuaj no peb caug li, peb tuaj sib ncaus. No mas tseem los yam tshaj yom. Ces pom loj tau nyiaj ntau ntau heev ua. Ces nej tsis nrog pom loj ua mas. Peb tsis ua ne, peb ces ib yam li tias peb tias ua no los peb txiav tias ua ces tsis tau peb noj no ces peb tsis qhib ces ib yam peb tsis ua ne. Txaus nej noj los tsuav txaus nej noj mos, ces kuj lawv mam mus ua rau cov me nyuam noj mos. Es nej mus ua lwm yam txaus rau sawv daws noj lawm. No yog ua ntawm hlob Teev tsev ne, hlob Teev tsev nws ua tsiab peb caug ne, tsab lauj kaum, tsab, tus pov tsab cov niam tsev. Puas yog? Zaum hov li, zaum no. Zaum pem ob peb hnub lawm. Leej, nyaum no, lawv cov tub txwv tuaj pem no. Koj peb kuv nyiam ua lub ko, koj ntawm zog. Laib so zog, tav nyaj nkawd tsis tau laus heev npov los. Kuv niam li kuv niam yeej yuag yuag ces nws muaj muaj mob ces yuag yuag ces tso kuv niam tas ces tsis laus kawg mas. Niam laus ib yam neb ko thiab xwb. Nej puas yog ib phaum mas? Qhov niam txawv ces thaum niam ob tug ntxhais muab niam thav qau peeb mas niam zoo nkauj heev os. Ntawd mas niam tsis, peb tsis paub os. Yog muab duab saib kiag kuv kuj twb luag luag tsis paub. Yog tias kuv xav tias ntshe deb pem zos thiab, pem zos thiab yom. Ib yam no pem zos. Cas los tsis coj tswb los thiab. Sawv daws los ko. Ces me nyuam loj zog kuv xav tias muab nws xa los lawm. Yuav phim ua lwm ntau los thiab lawm. Ces nej xaws rau lawv mam los nqa thiab. Lawv cov ko ces peb los tej ntau zaus peb thiaj hu lus tsis tshua tau rau qhov pauv pem heev dhau. Sib pauv tus pem, sib pauv tus pem lawm. Txhob puas pauv thiab thiaj li hu tau thiab. Mim ne, Mim thiab Iab thiab Zeb lawv cov ko ne lawv muaj tsawg tus me nyuam na. Plaub los tsib tug tub ib tug ntxhais, Zeb ne muaj peb tug tub ob tug ntxhais xwb. Ces ob niag ko ces nkawd Mim nyob rau teb chaws Nplog, Zeb rau teb chaws Thaib na. Paub tias nej mus lawm mas nco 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 nej ua npau suav toog pom nej rov qab los. Peb mas, peb mus mas peb haj yam tsis muaj kwv muaj tij, ua npau suav toog pom nej rov qab los mas yus xav tias zaum no los tiag lawm tsis los yus pw saum txaj xwb es. Yog tias nag seb ntaus ib teg seb puas yog ne. Ib yam zoo nkaus li uas nws nyuaj nyuaj heev qhov peb los tau. Yog tias lawv txhob txwv txwv no ces nws tsis nyuaj, ib hnub ib hmo xwb tshwm no. Sab tom nej ni lawv tsis txwv heev li sab tom no pab los. Tsis txwv. Los rau sab tom no thiaj txwv heev. Niag tiag tiag cov nom loj ntawd tsis txwv, cov nom me pem thiaj txwv. Ces pem tej no thiaj txwv xwb. Cov hauv xav thiaj hais xwb. Cov puag nram ub ces thiaj kuv hais lawv peb daim ntawv peb thov tso cai los nkag teb chaws no ces lawv twb tsis hais tias nej mus rau qhov no xwb, qhov mus tsis tau qhov no lawv tsis hais ne. Ces lawv tso cai yus los no ces lawv yeej pub yus mus xwb. Tsuas yog ntshe yus txhob mus muab lawv tej ntses los, txhob mus muab lawv tej tsiaj hav zoov tua, txhob mus hlawv toj lawv pem. Mus saib peb pem. Nej mus tsev os? Tsis pais os. Rau qhov mus tsis laib. Tsis pais, tab sis mas neb twb tuaj no ces zoo siab kawg mas. Los lawm ces muab coj mus ncig peb tej teb rau pem tej tom tej, tav nyob koj tsis tau mus tom teb kiag ua tim nyob ne. Tsis tau pais tab sis mas twb kev tiaj tiaj tus tus los. Muab coj mus ncig tej liaj teb, koj thiaj paub tias ub, cas lawv ua teb ua li no, lawv tej kev zoo li no, kom koj thiaj ua nyuj nkag. Ua nyuj nkag xwb mus tsev thiaj li paub coj mus qhia lawv os. Txhob yaum yaum ces pais tiag lauj. yaum ces mus tsis pub mus, txhob yaum li no, yog paub tias tsis tau ces txhob yaum cia tsev twj ywm. Neb ho rov qab npaj mus tsev lawm, tej seb ob tug puas ho los tau thiab. Tus pas teeb nws teeb tau. Ces ub tus phim xav ub yog tus uas koj ntxov li mas muaj tsis yog. Nim no koj mus, nim no koj mus ua luam koj hais lus puab nyib meej lawm. Ib yam mus tua tas los rov qab muaj mas hauv cov rau, ib yam muaj cov txo nyob hauv pheej tsis paub tas. Es nws thiaj nug koj thaum koj tab tom qhov xav nas koj tseem hais ntawd ces nws thiaj xav. Twb mus kiag tom pem hnub dub no koj niam nco qab ntev ntev koj niam tsis nco thiab os. Tag kis nej mus tsev rau sab neb plig. Ua zoo dim. Tus ko ces txaus mas. Tus tsis tau yog cov loj thiab. Loj mas luaj caj hlob. Tus ntawd yog cov me xwb, cov loj mas. Koj tus me nyuam npua koj tsis paub. Es tus no tsis yog tus ntses loj, ces peb yuav muab nws tso los? Los txhob coj mus na. Tsis tau li. Thaij os. Ua txhob pov los thiaj pawv. Hais npe thiab. Ua tsis paub npe li os. Los txog tom no cov txiv ntxawm, cov hlob, nyob teb na. Tus no Txoov, tus no Ntxog. Thaij koj. Kuv mas yog tij laug, kuv yog hlob, kuv npe hu Teev na. Tus tshiab neb los txog tom teb na. Puas yog? Es yog ntses no rau ntses no tsi? Kuv teb kuv chaw los sam peb no yog hais no xwb ces paub zoo yog. Kuv yog Teev, ho tus no kwv Txoov Hmoob Vaj Lis, kwv Yas na yog. Tau sib pom sib ntsib tiag tiag, tuav tes na. Tuav tes ua ke. Tsis yog npau suav na. Kuv nrog niam Vaj Xab tham, niam Xab paub tias peb tham dab tsi. Tham ub tham no, kuv tsom nej. Ib tug tham tod tab sis tseem yog ob tug tau mas haj yam yom. Niam dab tsi no, niam Maib los niam Ntxawm Maib thiab niam Ntxawm Xeeb yom, nkawd mas haj yam hais. Ob tug ko mas txeeb tham txeeb tham, koj tsis txeeb tiag koj tsis laib os. Yog. Yog koj xwm ob nyob rau tim Thaib xwb, lawv tuaj xa tuaj tus lawv kho tid xwb mas yog ces ua koj paub tias thoob plaws lub ntiaj. No yog ntawm hlob Kab Yeeb nkawd na. Wb los nab pluag mov ntawm hlob Kab Yeeb. Kuv tsis pom, pom li, pom me me, twb tsis pom tseeb, pom li ua qhev li hab tsis pom li, tsis pom li yus ko taw xwb. Muaj cov ntsoov nws kuv moo thiab. Es kuv xav tias ntawm nej nyob rau tom xib hwb hov deb no. Pog, koj lam tham koj rov quaj quaj, koj quaj, txawm muab koj kaw rau hauv koj. Xib hwb, xib hwb twg? Ua tus xib hwb uas nej mus caum tau ne. Tus ntawd nyob qhov twg, nyob deb deb thiab los? Xib hwb twg ne? Xyov muaj ntau tus xib hwb es. Kuv xav tias kuv txom txom nyem luaj, mas hais tej sib hlub ho, yog lawv tsis hlub kuv no ces lawv hlub kuv no ces lawv pab ob tug niam tus kuv yuav ib lub xab rau kuv. Kuv twb xav xav hais tuaj rau neb los kuv nim xav tseg xav tseg. Kuv txom nyem luaj no, kuv tej tub twb tsis txawj hlub kuv ces kuv laj laj ua neej. Nej mus na. Nyob nyob xwb rov qab los saib peb. Ces peb los tsev na, pog Txiaj no yog ua Ab Phawv tus poj niam yom, niam hlob. Rau qhov tias Nag hmo kuv txog pem Hlob Txoov Yaj lawv nkaus lawv tus puav tseem hu Ab Phawv thiab na ces peb kuj Hlob Puam thiab Maiv na. No yog niam hlob Vaj Lis na, hais dua npe tshiab kom peb thiaj hlob Vaj Lis na. No yog ua Tsab Lis, Tsab Lis poj niam yom. Nyab Tsab Lis yom. Yog tej zaum yog koj. Nws kuj tias nws yuav tsum muaj peev, tiam sis yog yus tias yus muaj peev rau thaum kawg yus qhov peev tseem yuav tas thiab no ces nyuaj kawg yog. Ces nyuaj heev, koj qhia tsis tau lawv qhov no ntag lauj. Kuv saib mas koj tham mas kuv yeej nyiam txhua yam, rau qhov tias nkaus peb yeej to taub ib yam na, lawv to taub txawv yus thiab na.